Бу далай, бу халлаан сырыала, сүрэҕи угуттуур күөх салгын, бу уйгу ыһыаҕын чараҥа барыта эн эбээт, мин дойдум. Кырдьык, бу биһиги дьоллоох эбиппит диэн этиэхпитин сөп, тоҕо диэтэххэ, аан дойду үрдүгэр бэйэтин аатын бигэргэппит, улуу историятынан дьону-сэргэни сомоҕолообут улуу Арассыыйаҕа олорорбутунан. Онон бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин этэн тураммыт үтүө сарсыарданан диибит. Сырдык ыраас күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит бука бары бу күнү үөрэ-көтө көрсүөҕүн, ыраас сырдык мичээрбитин бэйэ-бэйэбитигэр бэлэхтиэҕин уонна хайаатар даҕаны биһирдибитигэр иллээх-эйэлээх олох баар буолуохтун диэммит. Этэн тураммыт бүгүн бэс ыйын 12 күнүгэр чэбэр күҥҥэ үктэннибит. Уонна бүгүн Арассыыйа күнэ буолар. Бэс ыйын 12 күнэ Арассыыйа күнэ бэлиэтэнэр. Сэбиэскэй Союз ыһыллар кэмигэр 1990 сыллаахха Арассыыйа суверенитетын туһунан декларация ылыллыбыта. 1991 сыллаахха Борис Ельцин Россия президенинэн талыллыбыт. Бу күн 1994 сыллаахтан судаарыстыба бырааһынньыгын быһыытынан бэлиэтэнэр. 1998 сыллаахха Арассыыйа күнэ диэн ааттаммыта. 2002 сыллаахха үлэ туһунан кодексаҕа бигэргэтиллибитэ. Онон дьэ бүгүн өрөбүл күнэ буолар. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит, маннык диэн тураммыт биһиги бүгүҥҥү биэриибитин олус оттон саҕалаатахпыт буолуохтун биһигинниин бииргэ буолун харыс сиргэ халбарыйман биир чаас устата саҥа күн эһиэхэ анаан үлэлиэҕэ. Оннук уонна бу Арассыыйа Саха сирэ кырдьык бу үс сүүстэн тахса сыл историялара, доҕордоһуулара хас биирдиибитигэр сүдү суолталаах уонна кырдьык биһиги Сахабыт сирэ Арассыыйабыт биир саамай улахан регионунан буолар. Онон дьэ бу күн Сахабыт сирин өрөгөйө эмиэ билиэтинэр. Онон бэйэ-бэйэбитигэр эҕэрдэ маанытын аныахха уонна Сахам сирэ диэн ааттаах сүрдээх үчүгэй ырыаны бу түгэҥҥэ истиэххэ. Модун Россиябыт биир сүрүн киэҥ сирдээх дойдута аатырар тыйыс тымныытынан ытыктыыр үгүс норуот. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү, сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа күн биэрии сарсыардааҥҥы бырааһынньыктааҕы таһаарыытын эһиэхэ анаан салгыы үлэлэтэбит. Бүгүн Арассыыйа күнэ, онон дьэ дойдубут историятыттан, бу күн суолтатыттан, онуттан инникини, инники кэскили киһи хайдах көрүөн сөптөөҕүн туһунан сүрдээх үчүгэй кэпсэтиини бүгүн сарсыарда төрүттүөхпүт. Биһиэхэ бүгүн сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин төрүт сокуонун сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Петр Васильевич Гоголев. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Петр Васильевич, үтүө сарсыарданан бырааһынньыктаах олус бэлиэ күнүнэн ититик синик эҕэрдэлиибит. Оннуттан Арассыыйа күнүн билиҥҥи кэмҥэ суолтатын хайдах быһааран этэй, ону көрөөччүлэргэ сырдатыахха эрэ. Бастатан туран хоруйдуохпун баҕарабын иһэ хайдаҕытыгар махтанабын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин тус бэйэм ааппыттан бэйэм коллективым аатыттан юридическай общественность аатыттан бу күн бэс ыйын 12 күнэ биһи дойдубут бүтүн Россия даҕаны Саха сирэ да буоллун олус бэйэтэ туспа ис хоһоонноох суолталаах күн Бу улахан Сэбиэскэй Союз диэн биһи ийэ дойдубут урусхалланан киһи туругар таһаардахха ыалдьан сылдьар кэм этэ. Араас дойдубутуттан араас сорох өрүттэрэ буоллаҕына улус үчүгэй уох өттүнэн эргийэн тахсыбыттара. Ол ыарыылаах этэ. Онно бэлэм буолан көмүскэнэн диэн этиэххэ сөп. Россия патриоттара вопрос туруораннар бу Россия бэйэтэ туспа көҥүл государство буолуохтаах диэн вопрос көтөҕүллүбүт. Бу күннэр тынаһыннаах күннэр этилэр. Онно Россия көҥүл буоларын декларациятын ылыллыбыта. Декларация о государственном суверенитете. Ити суверенитеты ис хоһоонноон иһигэр тугу киллэрэри уруккуттан тугулары, саҥаны тугу туоһулуру, бүгүҥҥэ тугу туоһулуру, кэскили тугу түстүүрү онно киллэрэ сатааннар олус элбэх мөккүөрдэр барбыттара. Ити мөккүөрдэргэ биһи биир дойдулаахтарбыт быһа кыттыбыттара. Кэлэннэр манна Саха сиригэр даҕаны кинилэр бэйэлэрин ол санаалары, ол тыыны тириэрдибиттэрэ. Бу Россия көҥүл буолан эрэр диэн бэйэтин харыстанан, бэйэтин көмүскэнэн маннык декларацияны ылынар диэн. Бу декларация суолтата диэн оттон ханнык баар государство бэйэтин сирэйдиир, кэрэһэлиир түгэннэрдээх. Ол көстүүтэ кырдьык бу күнүнэн эмиэ көрдөрүллэр. Холобура, урукку Россия историятыгар араас ситиһиилэр, кыайыылар, хотуулар бааллар этэ. Бүгүн биһи ону дьаһайдьабыт, сүтэрбэппит. Кини бу кыайыылар, ситиһиилэр наследниктар буолабыт. Ону таһынан оттон сыыһалар-халтылар эмиэ бааллар ханнык баҕарар государствоҕа. Ол государство ол сыыһаларын халтыларын өйдүөхтээх, өйдүөхтээх, сөптөөх сыана биэриэхтээх. Онтон аккаастаныы суохтаах. Аккаастаннаҕына умнан ол ыарыы төннөн кэлиэн сөп. Олус кини урусхаллыын да бу государственный. Онон итинник өйдөбүллэри барытын бу күҥҥэ кэрэһэлээн сирэйдээн декларация государственного суверенитета диэн ылыллыбыта. Онон бүгүн оттон биһи государственный бырааһынньыкпыт. Ити государственный бырааһынньыгы Россия бүттүүн бэлиэтиир. Бу күн биһи бары биир норуот, биир дьиэ кэргэн буоларбытын туоһулуур. Онтон дьэ Арассыыйа билиҥҥи судаарыстыбаннай тутула бу аан бастаан төрүттэниэҕиттэн син биир аа-дьуо улам бу билиҥҥи туругар тиийдэҕэ дии. Ону холобура эн хайдах сыаналыыгыный бу Арассыыйабыт хайдах сайдан иһэрий? Мин бэйэм идэбинэн үрдүк оскуола учуутала буолабын, преподавателэ. Бэйэм науканан дьарыктаммытым, билиминэн, юридическай билиминэн. Онон атын дойдулар тутулларын уонна кинилэр сокуоннара хайдах үлэлиирин үөрэтэн турабыт. Араас туһаайыыларынан атын дойдуларга да сылдьыбыппыт ити чинчийиилэргэ. Онно көрдөххө, кырдьык таҕыстаха Россия туспата уратыта атына сирэйдээн кырдьык көстөр. Туоха көстөр өйдетин. Бастаан биһи дьоннорбут барыта киинэ хартыына курдук бу уулусанан хаама сылдьаннар дьиэлэрэ кырыһыайын дьоно үөрэ-көтө сылдьарын бэлиэтээн кэлэн манна дойдубутугар төннөн кэлэн этэллэр этэ. Анараа дойду ордук курдук диэн. Ис иһигэр киирэн бардаххына, өйдөөн бардаххына, бу хайтах үлэлии турар диэтэххэ, Россия государствота ордуга онно дьэ көстөн киирэн барар. Бастатан туран мин оттон киһи кэпсииригэр бу холобурдаан аҕаллаҕына быдан тиийиилээх уонна иҥэримтиэ оҕус өйдөнөр оҕус буолуон сөп диэммин маннык саҕалыахпын баҕарабын ити ыйытыккытыгар. Ханнык баар государство дьоно-сэргэтэ бу территорията олор сирэ дойдута баайа-дуола ону таһынан буоллаҕына уопсай историята уонна киэҥник өйдөөтөххө культура диэн этиэххэ бүгүн буоллаҕына ити балай эмэ нууччалыы эттэххэ моднай буолла культурный код диэн этэллэр. Ити культура киэҥник өйдөбүлэ иннэ бэйэтэ ырыа-тойук эрэ буолбакка сурук бичиктэн саҕалаан тыл-өс бу итэҕэл атын да бу культура сыһыаннаах эйгэ барыта өйдөнөн киирэр. Билигин үүнэн эрэр кэнчээри ыччаппытын, кэнэҕэски оҕолорбутун бу дойдуга бэриниилээх буолууга, дойдумсах буолууга бу юридическай тиэһиги тэрилтэҕэ төттүттэн хайдах үлэни ыытыахха сөптөөҕүй? Биһи ити үлэни Ил Дархаммыт биһиэхэ сүктэрэн турар тэриллэрбитигэр 2021 сылга тустаах сокуоҥҥа суруйан турар. Онон булла биһи бэйэбит сүрүн үлэбит таһынан сырдатыы үлэтинэн күүскэ дьарыктанабыт. Аны буолла оҕолорго республика оҕолоругар сөптөөх юридическай хабааннаах саха сирэ инникигэ дьулус инникигэ дьулуһар саха сирэ диэн конкурс ыытабыт. Үстэ ыыттыбыт. Бу быйылгы ыытыыбыт түмүгүнэн республика бары улуустара, районнара кыттаннар элбэх оҕону оҕо үөрэнээччи кыттан туһааннаах министерство үөрэх уонна наука министерствота билигин бииргэ үлэлии сылдьабыт. Россия просвещение министерствотыгар туруорсаммыт бу биһи конкурспут федеральный конкурска киириэхтээх диэн туруорса киирсэ сылдьабыт. Улахан махтал булуохтун Петр Васильевич бу сырда кэлэн дьоҥун сэргэҕин бу историяны кытта бэйэҕит үлэҕитин кытта билиһиннэрбиккэр уонна ис сүрэхтэн эйигин бүгүҥҥү сырдык бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Махтал. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан онтон биһиги биэриибитин салгыыбыт. Дьэ ол курдук алтыс сылын үлэлиир Саха сирин оскуолаларын 1976 1994 сылларга бүтэрбит выпускниктар түмсүү түмсэннэр олус үчүгэй сонун бүгүн эһиэхэ бэлэх уналлар сөп. Хаһан да үҥкүүлээбэтэх дьоннор. Үҥкүү эйгэтэ коллективка кэлэн сааспыт ыраатта диэбэккэлэр, бу сүһүөхпүт ыалдьар, сиспит ыалдьар диэбэккэлэр олус үчүгэйдик түмсэн күннэрин бииргэ атааран үҥкүүлүүллэр эбит. Георгий Северидов вальсыгар Кыайыы туһугар диэн үҥкүүнэн Арассыыйа күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлээн бу сарсыарда эһиэхэ анаан үҥкүүлэрин флешмобтарын бэлэхтииллэр. бары убаастыыр, ытыктыыр хореографпыт Алексей Иванова туруорутунан Россия былааҕын уруһуйдаан үҥкүүлээтибит. Махтанабыт Ярославскай музей салалтатыгар биһиэхэ бу бэйэлэрин территорияларын көҥүллээн үҥкүүлээппитигэр, куруутун биһигини өйүүллэригэр махтанабыт биһигэ Саргылана Павловаҕа, кини Виталий кытта Мэҥэ Хаҥаластан кэлэн репетицияларынан биһигини үҥкүүлээбитигэр махтанабыт Матиевтарга төһө даҕаны бу бириэмэлэрэ хоролору уһуох буоллар бу дьиэ кэргэн бэйэтинэн кэлэн үҥкүүлүүрүгэр махтанабыт Стручкова Өрүүкэҕэ бэһис кылаас уолун кытта кэлэн биһигини үҥкүүлээбитигэр уонна уопсайынан биһигини өйүүр куруутун биһигини кытта сылдьар выпускниктарга бараларыгар биһиги махтал тылларын этэбит. Эһигини барыгытын Россия күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Бары дьоллоох-соргулаах буолуҥ. Россия күнүнэн уруй! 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 Киэҥ нэлэмэн Арассыыйабыт аҥаардас бу бэйэтин айылҕатынан, дьикти кэрэ сирдэринэн эрэ буолбакка, саамай сүрүнэ дьонунан-сэргэтинэн бу аан дойдуга аатырыан аатырар. Онон биһиги судаарыстыбабытыгар сүрдээх элбэх, интириэһинэй, баай култууралаах, туспа суоллаах-иистээх норуоттар эйэ-дэмнээхтик, иллээхтик олороллоро Арассыыйа сүрүн баайа дии саныыбыт. Онон дьэ бу туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит, ыалдьыттаахпыт, Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин норуоттар икки ардыларынааҕы сыһыаҥҥа үлэлэһэр салаа салайааччыта Ирина Егоровна Стрекаловская Үтүө күнүнэн мен Саха сирин олохтоохторун биһиги саамай улахан бырааһынньыкпытынан Россия күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин аатыттан. Наһаа үчүгэй. Махтал Ирина Егоровна. Эйигин эмиэ Россия күнүнэн, дойдубут күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Онтон эһиги тэрилтэҕит бу Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ араас омугу сомоҕолуур тэрээһин үлэ бөҕөтүн күүскэ ыытаҕыт. Ол онтон өттө көрөөччүлэрбитигэр бу сарсыарда үөрэн-көтөн туран билиһиннэриэххэ элбэхтэн аҕыйаҕын холобурдаан. Отон 2012 сылтан биһи саҕалаан норуоттар доҕордоһуулара дьиэтэ диэн статус ылан үлэлии сылдьабыт. Бу олох киэҥ үлэ. Онон буоллаҕына, урут буоллаҕына үлэһиттэр бары уоппускаҕа баран бараннар күһүн кэлэр буоллахтарына билигин биһи сылы быһа үлэлиибит. Аха, уочаратынан маннык уоппускаҕа барабыт, ким кыһын, ким күһүн, ким сайын диэбит курдук. Оттон үлэбит былаан, оттон хаамыы улахан сыалбыт, конечно, бу норуоттар биһиэхэ 135 араас норуот олорор. Бу норуоттар культураларын, тылларын, сиэрдэрин, туомнарын умнуо уохтаахтар диэн биһиэхэ олорор омуктар. Вот онно биһиги үлэлиибит. Бу бүгүн Россия Россия эрэ күнэ буолбатах. Бүгүн буоллаҕына биһиэхэ бүгүн эбээннэр Ивинек диэн бырааһынньыктарын бырааһынньыктыы сылдьаллар. Бүгүн Чочур Мурааҥҥа буряттар Сурхарбаан бырааһынньыгын бырааһынньыктыахтара 12 чаастан эмиэ саҕаланар. Ол, ол курдук в общем элбэх маннык тэрээһиннэр буолаллар. Бу соторутааҕыта буоллаҕына Бакалдыын эбэҥкилэр бырааһынньыктара буолбута, улахан тэрээһин тэрээһин. Уонна оттон армянскай культурный центр 10 сыла туолбута, онно эмиэ улахан бырааһынньыгы тэрийбиттэрэ. Дьэ оннук омуктар манна то уонна Курбан Байрам диэн мусульманнар улахан бырааһынньыктара буолбута. Онон буоллаҕына олох тохтоло суох итинник араас тэрээһиннэр бара тураллар, бара тураллар. Аны туран быйыл Дьокуускай куоракка аан бастыгытын федеральнай таһымнаах Сабантуй буолаары турар. Сабантуй диэн тугуй диэн ыйытыга кэлэр буоллахха бу татаар омугун биир саамай улахан бырааһынньыга. Сабан диэн плуг эбит. Ото туй диэн бырааһынньык, сабан туй. Ол буоллаҕына бу сааскы үлэлэр бүппүттэрин кэнниттэн дьэ билигин Татарстан устун ити бырааһынньык бара турар оройуоннарынан. Аха. Уонна бу Сабантуйу буоллаҕына Всемирный конгресс татар диэн баар. Ол Всемирный конгресс татар көһө сылдьан араас регионнарга олорор, оҥорор ити бырааһынньыгы. Былырыын Йошкар-Олаҕа буолбута, быйыл биһиэхэ Дьокуускайга буолар, эһиил ити эстафетаны Омскай уобаласка биэрэбит. Аха. Онон биһиэхэ бу хассын, бүгүн, сассын дьахалбэх ыалдьыт кэлэ турар, хетте хүсчэ ыалдьыт кэлиэхтээх. Бу буола 12 регионтан Итиннэ мен билигин өйдүүрбүнэн Удмуртия, Омскай область, Иркутскай, Волгоградскай, Московскай, Алтайскай край, Луганская народная республика кэлэллэр. Араас татаардары хомуйаннар манна галаллар. Манна галаллар. Онон биһи бэйэбит Сахабыт сиригэр элбэх татаардар олорор ити Өлүөхүмэттэн Нерюнгриттэн уонна Мирнэйтэн делегациялар кэлэллэр. Чэ, ону бары мустаммыт 14 чыыһылаҕа бу Саха сирин олохтоохторун барыларын бу бырааһынньыкка мин ыҥырыахпын баҕарабын. Биһиги оттон бу атын норуоту норуот культуратын интириэһиргирбитин көрдөрүөхтээхпит. Ыалдьытымсах буолабыт диэммит көрдөрүөхтээхпит. Олох улахан баҕайы тэрээһин ити буоллаҕына Туймаада стадиоҥҥа буолар, паркаҕа буолар уонна Комсомольскай болуоссакка буолар. Билигин буолаттан көрбүккүт буолуо, ити Комсомольскай площадка Татарскай подворье тута сылдьаллар. Итиннэ прямо Минниханов резиденцията баар үһү. Уонна маннык ону маны атыылыыллар. Атыы буолар. Онтон Туймаада стадионугар буолар Хуреш диэн тустууга соревнование аха күрэх буолар уонна буоллаҕына мас тардыһыытыгар күрэхтэһэллэр аха татаардар уоннаттан биһи командабыт быһыылаах онтон паркаҕа буоллаҕына оонньуу татарскай оонньуулар ити парка устун барытын манна кырдьан эрэн оонньоон көрүөх хөп туох татаардар ким баҕалаах ким баҕалаах ким баҕалаах ол барыта босхо ол барыта народное гуляние ол бір татаардар бу биһи сахабыт сиригэр уон ахсыс үйэ ортотугар баар кэлбиттэр. Онуттан биһигини бүгүн Саха сирэ барыта көрө олорор, саҥа күн биирии көрөөччүлэригэр, сахабыт дьонугар эргэтигэр тус бэйэҥ ааккыттан туох диэн баҕа санааны тиэрдиэҥ этэй Арассыыйа күнүнэн? Оттон мин бу холобур бу норуоттар бырааһынньыктара диэн хадара бары дьүөрэлэһэллэр. Ити норуоттар бырааһынньыктарыгар бары биһи сиэрбитин-туоммутун, бу өбүгэлэртэн кэлбит сиэрбитин-туоммутун бары тутан олоробут. Биһи эрэ буолбаккатын норуоттар эмиэ. Онон буоллаҕына, туох уоннаттан бу бырааһынньыктарга кырдьаҕастарга уонна кыаллыбаттарга көмөлөһүү диэн буолар эбит бары норуоттарга. Мин этиэхпин баҕарабын бары сомоҕоһуулаах сомоҕоһуулаах буолуохайыҥ, иллээх буолуохайыҥ уонна бу биһиги олохпутугар куруутун дьол эйэ баар буоллун. Ирина Егоровна, махтанабыт. Бүгүн хасырды биһиэхэ кэлэн студиябытыгар ыалдьыттаабыккар сырдык ыраас бырааһынньыгынан өссө төгүл эҕэрдэ уонна саҕалаабыккыт сатаннын былааннаабыккыт барҕаран иһэригэр баҕарабыт. Махтал. Махтал болуктун. Уважаемые якутяне, Республика Татарстан и Республика Саха-Якутия 13-14 июня 2025 года организуют 25-й юбилейный федеральный Сабантуй в городе Якутске. Татарский культурный центр Республики Саха-Якутия Туганьяк приглашает всех на торжественное открытие данного мероприятия. Вас ожидают спортивные площадки, концерты 14 июня в 12 часов дня в городском парке культуры и отдыха города Якутска. Добро пожаловать! Самаан сайын Сахабыт сиригэр оҕо аймах каникулугар дьэ сынньалаҥҥа дьонугар сэргэтигэр сорох ким тыаҕа, ким соҕуруу баран сынньанар кэмнэрэ буолар. Уонна то бу күннэргэ устудьуоннар бэйэлэрин сессияларын түмүктүүллэр уонна сорох-сорохтор бэлиэр бу үөрэхтэрин түмүктээн эрэллэр. Онтон дьэ устудьуон кэмнэргэ эдэр ыччат хайдахтаах курдук үлэлээн, хамсаан ааһара биһиги улуустарбытыгар, Дьокуускай куораппытыгар сыллата наһаа үчүгэйдик көстөр, арылхайдык биллэр, тоҕо диэтэххэ бу барыта студ отрядтар оҥорор үлэлэрэ буолаллар. Онон дьэ быйыл эмиэ байыастар түмсэннэр саҥа заданиеларыгар, сорудахтарыгар баран эрэллэр. Дьэ студ отрядтары кытта биһиги биир идэлээхпит Айына Егорова көрүстэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн бэс ыйын 12 күнүгэр Арассыыйа күнүгэр Россодьоннор этэрээттэрэ бэйэтин үлэтин сезонун саҕалыыр. Онтон билигин биһиги ыччаттар ханна үлэлии бараары сылдьалларын билсиэхпит. Үтүө сарсыарданан бэйэҕин билиһиннэр. Үтүө сарсыарданан мин аатым Титова Анисия. Бу Саха сиринээҕи устудьуоннар этэрээттэрин региональнай штабын комиссара буолабын. Бу быйыл биһиги устудьуоннарбыт этэрээттэрэ үс тыһыынча кэриҥэ устудьуон уонна оскуола оҕото үлэлии бараары сылдьаллар. Онно бу бүгүн биһиги үөрүүлээх аһыллыыбыт буолар. Антон чуолаан ханна бараллар устудьуоннар? Устудьуоннар быйыл буллаҕына биһиэхэ араас Сахабыт сирин эрэ буолбакка, Россиябыт араас муннуктарыгар үлэлии бараары сылдьаллар. Ол курдук всероссийскай проекттарга отбор ааһаннар Сочи куоракка, Санкт-Петербурга аэропорт Пулково үлэлии, Татарстаҥҥа үлэлии барыахтаахтар Алабуга-строй диэн проекка. Ону таһынан Всероссийская стройка Сибирь диэн баар, ол онно эмиэ бу тутуу этэрээттэр үлэлии бараары сылдьаллар. Ол курдук Сахалиҥҥа, Камчаткаҕа эмиэ выездной этэрээттэр элбэхтэр. Ону таһынан бу Сахабыт сиригэр биһиги этэрээттэрбит эмиэ үлэлии хамныыллар, үлэлииллэр, хамныыллар бу араас эмиэ объектарга, араас тэрилтэлэргэ. Аха, махтал. Туопсайынан устудьуоннар бу үлэлии барыахтарын иннинэ хайаатар даҕаны үөрэх ааһаллар. Онтон ол үөрэх туһунан биһиэйтэн ыйытабыт, үтүө сарсыарданан бэйэҕин билиһиннэр. Үтүө сарсыарданан мин аатым Устинов Прохор диэн. Мин Саха сирин студеннар отрядтарыгар куратор проводников буолабын. Оҕолор профессиональное обучение икки ый ааһаллар. Ол онно ааһалларыгар кинилэр докумуон ыыталлар. Онно барытын в электронном виде ааһаллар. Онно үөрэнэн бүттүлэр даҕаны, онно сертификат ылаллар, онно ол хайысханан үлэлии бараллар. Уонна туох эбитти? Биирдэ үөрэннин даҕаны уже олоҕун устата туттуоххун сөп Ата 5-3 сыл иккиэрдигэр туохтаах уже үлэлээбэтэхкинэ хайан хаалар. Ол сертификат недействительный буолар. А так мин былырыын үөрэммитим, онно быйыл эмиэ үөрэммэхээбин, то былырыыҥҥы үөрэҕим баар буолан быйыл үлэлии барабын. Ханна үлэлии бараары сылдьаҕыный? Город Тында, вагонный участок Тында болар булла. Былырыын эмиэ онно үлэлээбитим аха. Быйыл биһиэхэ Сибиир вагонный участок эбилиннэ, Владивосток куоракка, тан эһиил эмиэ элбэх участок эбиллиэ диэн эрэнэбин. Ити курдук устудьуоннар бэйэлэрин сайыннарын көхтөөхтүк, туһалаахтык атаараллар. Ити сырданнан бэйэҕин билиһиннэр. Ити мин аатым Протопопов Хан, куратор сельхоз направления Якутского регионального отделения Российские студенческие отряды буолабын. Оттон былырыын мин манна Хахайригэр үлэлээбитим балтараа ый. Это с июня по июль, середины. Острог диэн проект по благоустройству города Якутска. Манна биһи хибекке олордубуппут, уулуссалары хомуйбуппут, туох онно туох бу уборка мусора. Анык уулуссаларынан былырын карбикүп боло дети Азия оннук рабочий формалаах идан ону хомуйтуу дьалларын. Ол олору бартын Сайсарский округка мин командирдыы дьытым. Антон быйыл ханна бараар сылдьаҕыный? Быйыл былааны мин Петропавловск-Камчатск бараар сылдьабын. Камчаткаҕа по переработка рыбы Всероссийский проект «Сила Востока» диэн 18 регион бар буолар. Онно биһиги хапсаммыт күрэхтэһэ үлэлии барабыт хахайрын көрдөрө. Анна тугу үлэлиигитий да? Биһи улахан ол заводка тиийэбит, Апухинская диэн завод. Онно тиийэммит барыта автоматизированный, просто балык кэлэр, онно уже по местам. Ким эрэ сүөкүүр, ким эрэ сортировкалыыр, ким эрэ төбөлөрүн быһар, иһин ыраастыыр, ким эрэ яһынныыр. Окаттан заморозкалыыллар. Аны ол тоҥмутун кэнтэн холодильниктан таһаараллар, онно упаковкалаан баран уже готовый продукт атыыга барар. Антон Овсейнан баҕалаах устудьуоннар да ыччаттар хайдах үлэлии барыахтарын сөбүй? Уже хойутаатахтара да? Эбэтэр өссө даҕаны миэстэ бар дуо? Билигин Камчаткаҕа миэстэ барыта толбута. Билиҥҥи туругунан 105 оҕо бар, барар Камчаткаҕа. Онно уже Сахалиҥҥа миэстэ бар. До 16 июня. Получается, заявканы хомуйаллар. Оны биһи билиҥҥи туругунан үс отряды ыытабыт Сахалиҥҥа по 15 человек. Аны ол олору полностью не хомулла иликтэр. Оҥорох отрядтар. Ол ол онно набор оҥоро сылдьабыт. Ол иһин биһиэхэ хуруйуоххутун сөп. Онно Сахалиҥҥа үлэлии барыаххытын сөп. Эй, наһаа аха. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, истибикки курдук отто билигин даҕаны өссө кыах баар эбит үлэлии барарга. Онон үлэлии барыаххытын баҕарар буоллаххытына, бу ыччаттарга биллиэххитин сөп. Онон сайыҥҥытын туһалаахтык атаарыҥ диэн баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күндэн Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү нүөмэрин билиһиннэрэбин. Ас-үөл сыаната төһө үрдээтэ? Бу күннэргэ биһиги суруналыыспыт Женя Стрюкова Дьокуускай куорат кууһунан атыылыыр маҕаһыыннарыгар Сайсары бааһынай ырыынагар сырытта. Итиэннэ хоту улуустар сыаналарын тэҥнээн көрдө. Ырыынакка күн бүгүн убаһа этин аҕыс мөһөөк 2 тыһыынча солкуобайтан үөһэ, Анаабыр табатын этин киилэтин 5 мөһөөк бион солкуобайтан үөһэ атыылыы тураллар. Оттон хоту улуустарга сыана хайдаҕый? Бу туһунан бүгүҥҥү нүөмэргэ ааҕыҥ. Бу аҕыйах хонуктааҕыта социальнай ситимҥэ түөкүттэр саҥа ньыманы туттар буолбуттарын туһунан суруйбуттара. Социальнай ситиминэн ыытар хаартыскаларга, араас уруһуйдарга, видеоларга вирус уганнар судаарство өҥөлөрүнэн туһаныллар ситими алдьатар кыахтаммыттар. Түөкүттэр оҥоһуу өйү туһанан, оннооҕор дьон куолаһын үтүктэр буолулар. Дьэ, сүрдээх дьыала. Хаһыат бу таһаарыытыгар дьиҥнээх олоххо буолбут түбэлтэттэн Уйбаан Силги суруйуута таҕыста. Самаан сайын сатыылаабытынан, ыһыах чугаһаабытынан, улахан куйааска утаҕы ханнарар саха төрүт утахтарын оҥорор ырысыаптарын араас көрүҥүн үллэстэбит. Быырпах, ымдаан, бутугас уонна да атын утахтар ырысыаптарын таһаардыбыт. Хаһыат бүгүҥҥү дьоруойа Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа мас тардыһыытыгар Саха Республикатын успуордун маастара Иван Белолюбскай. Кини аан бастаан Дыгын оонньууларыгар 1997 сыллаахха 20 саастааҕар кыттыбыта. Суруналыыс Надежда Егороваҕа Иван Белолюбскай кыра оҕолору дьарыктааһын туһунан маннык этэр. Оҕону мөҕөн этэн эрэ бэрээдэккэ үөрэппэккин. Тренердэр хас биирдии оҕоҕо ураты сыһыаннаахпыт. Балтараа чаас устата тигинэччи дьарыктаныыга оҕолор уонна төрөппүттэр бэриниилээх буолалларын ирдиибин диир. Бу уонна даатын суруйуулары Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү нүөмэргэр ааҕыҥ. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр бөтөссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии биэриитин салгыыр. Онтон түгэн кэрэһитэ түһүмэххэ Саха сирин ааттаах-суоллаах муосчуттарын туһунан кэрэхсэбиллээх устууну быһа сырда көрүөххэй. Үтүө сарсарданнан күндү күөх экранның көрөөччүлэр. Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Саха норуотун искусствота үйэлэри уҥуордаан, бэйэтин төрүт үгэһинэн хаалан, уһулуччу уратытынан аан дойдуга биллэр. Искусство хас биирдии көрүҥэ туспа суолталаах, ол курдук норуоппут баай историятын көрдөрөр биир көрүҥүнэн муоһу кыһыы буолар. Бу көстөр түгэҥҥэ эһиги көрөҕүт, 1939 сыллаахха Москватааҕы кинохроника студията уһулан хаалларбыт кино дөкүмүөнүн сахалартан бастакы анал үөрэхтээх илиитигэр дэгиттэр талааннаах муосчуту Дмитрий Михайлович Никифоровы Дабайаҥканы. Дмитрий Михайлович 1909 сыллаахха Саха уобалаһын губернатора Иван Иванович Крафт соҕуруу үс киһини Москва үөрэттэргэ миэстэ ылбытын истэн приемҥа сылдьан үөрэнэ барарга көҥүл ылбыт. Кини оҥоһуктара араас таһымнаах быыстапкаларга көрдөрүллүбүт. Ол курдук 1926 сыллаахха Москваҕа Российскай наука академията 200 сылын бэлиэтээһинигэр Дмитрий Михайлович үлэтэ выставкаҕа кыттыбыт. Онно саха чулуу уолаттара Сидор Барахов, Анимпадий Сафронов Алампа уонна Алексей Иванов күндэ кыттыыны ылбыттара. Онтон бу эһиги көрөҕүт 1964 сыллаахха Илин Сибиирдээҕи киностудия уһулан хааларбыт киинэ түгэнин, биллиилээх муосчуту Саха СССР РСФСР народнай худуоһунньугун Илья Репин аатынан РСФСР государственнай бириэмийэтин лауреатын Терентий Васильевич Аммосов студеннары муоһа кыһан оҥорууга ымпыгар-чымпыгар үөрэтэрин. Терентий Васильевич 1912 сыллаахха Уус Алдан улууһугар Курбуһах нэһилиэгэр төрөөбүт. Анал үөрэҕэ суох эрээри, төрүттэрбит үйэлэр улаҕаларыттан аҕалбыт норуот илииннэн оҥоһууга муоһунан оҥоруу искусствотын баһылаабыт киһиннэн буолар. Маастар быһыытынан биир сүрүн уларытытынан Терентий Васильевич өрүү саҥаны көрдүүрэ, булбут суолунан харса суох иннин диэки баран иһэрэ. Кини муоска эрэ буолбакка, ону тэҥэ удьурҕайга, маска, көмүскэ кытта дэгиттэр маастар быһыытынан биллэр. Араас ньыманы мындырдык туһанан холмогор маастардарын курдук муоһу дьөлө хаһан, куруһубалыы нарын оһуору түһэрэрэ, рельефнэй, объемнай үлэлэри, выжиганияны, уотунан сиэтиини барытын тэҥинэн туттара. Кини хатыламмат ураты буочарынан буолар. Онто бу көстөр түгэҥҥэ биһи көрөбүт, Терентий Васильевич бэйэтэ оҥорбут саахыматынан саха биир чулуу худуоһунньугун Афанасий Николаевич Осиповтын оонньуу олорорун. Терентий Васильевич Аммосов биир дойдулааҕа ытык кырдьаҕас Аммосов бу курдук эппиттээх. Биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан Терентий Васильевич Аммосов үйэҕэ хаалар айымньытын муос оҥоһуктара көмүс курдук күлүмүрдүү алмаас таас буолан арылыйа, күн буолан сандаара туруохтуннар, ыччаты кэрэҕэ уһуйдуннар. Саха сирин историятын биһигини кытта көрүҥ, үөрэтиҥ, сэргээҥ. Кииммит сайтыгар киирэҥҥит элбэх интэриэһинэй, историческай, сэдэх киинэ докумуоннары көрөн ааһыаххытын сөп. Кинохроника Якутии диэн суруйдаххытына Дзен, Рутуб, Телеграм-каналларга биһигини булаҕыт. Эһиги түгэн кэрэһитин көрөн аастыгыт. Көрсүөххэ диэри. Бу орто туруу бараан дойдуга киһиэхэ саамай күндүттэн күндүтэ тугуй? Доруобуйа буолар. Саамай сөп. Аны туран биһиги бу күндүбүтүн, доруобуйабытын үрүҥ халааттаах аанньалларга эрэнэбит. Кини бу үрүҥ халааттаах аанньал диэн кимий? Дьону сэргэни өлүүттэн быыһыыр, доруобуйатын чөлүгэр түһэрэр уонна ис сүрэҕиттэн кыһаллан бу киһи салгыы дьоллоохтук олорорун туһугар туруулаһар үтүө санаалаах киһи буолар. Бэс ыйын 15 күнүгэр Арассыыйаҕа медицина үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьоҥҥо бука барыгытыгар кэлэн иһэр бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна сылаалаах үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт диэн тураммыт бу медицина үлэһиттэрин күнэ 1980 сыллаахха СССР Үрдүкү Сэбиэтин ыйааҕынан олохтоммута. Бу күн быраастар эрэ буолбакка, медицина эйгэтигэр үлэлиир дьон бары дьон идэтийбит бырааһынньыктара буолар. Оннук буолар. Доруобуйа харыстабылын систиэмэтигэр саамай элбэх үлэһиттээх медицина сиэстэрэлэрэ буолаллар. Биһиги биир идэлээхтэрбит республикатааҕы тирии венерологическай диспансер аҕа сиэстэрэтин Федора Давыдовна Гладкинаны кытта сэһэргэстилэр. Бу курдук Федора Давыдовна күн аайы тапталлаах үлэтигэр тиэтэйэн, саарайан кэлэр. Кини медсестра идэтин баһылаан үлэлээбитэ 42 сылтан орто. Күн бүгүн республикатааҕы тирии венерологическай балыыһатыгар аҕа сиэстэрэ. Бу тэрилтэҕэ үлэлээбитэ хайыы-үйэ 20 сыл буолбут. Тааттаҕа центральнай районный балыыһаҕа хирургическай отделениеҕа операционнай блокка үлэбин анестезистка сестринэн саҕалаабытым. Ол кэнниттэн операционнай сестринэн 20 сыл Таатта балыыһатыгар үлэлээн бараммын, бу манна 2005 сылтан бу стационарка старшай сестринэн үлэлиибин. Федора Давыдовна оҕо эрдэҕиттэн медицина эйгэтигэр үлэлиир баҕа санаалааҕа. Ийэтэ Матрена Ивановна Кириллина Тааттатааҕы балыыһаҕа өр сылларга сиэстэрэнэн үлэлээбитэ. Онон кыра эрдэҕиттэн үрүҥ халааттаах аанньаллар быыстарыгар улааппыт буолан бу идэни сөҕө-махтайа көрөрө. Медицина эйгэтигэр талаһыы, идэни таптааһын миэхэ ийэм үүттэн бэриллибит диэн санаатын этэр. Медицина эйгэтигэр үлэлиэхпин оҕо эрдэхтэн баҕарар этим. Тоҕо диэтэргит, биһиги маамабыт сестрэнэн эмиэ пенсияҕа таххан сынньаныар дылы эдэр сылдьаҕыттан үлэлээбитэ. Инньэ гынан биһиги балыыһа эйгэтин үлэтин үчүгдүк билэ улааттахпыт дии. Инньэ гынан кинини көрөн наар били медик буолуох баҕа санаа баар этэ. Кини үлэтигэр бараммыт биһи оҕо эрдэхтэн оттон көрө улааттахпыт дии. Кинини кытта эмиэ балыыһа эйгэтигэр сылдьан барыта этэргэ оҕо эрдэхтэн баҕа санаа курдук хаалан хаалбыта. Инньэ гынан үөрэххэ киирэрбитигэр миэхэ холобур бэйэбэр туох даҕаны вопрос турбатаҕа. Матрена Ивановна ийэлии истиҥ илгэтин анаан кини ыччаттара биир идэҕэ бэриниилээх буолбуттара саарбаҕа суох. Ол курдук доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр үс көлүөнэ уопсайа 266 сыл үлэлээбиттэр. Династия диэн отон дьиэ кэргэҥҥэ баара үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ биһи бу сөбүлүүр идэбитин саҕалыыр дьоннордоох буоллахпыт дии. Бэйэбит уопуппутун, көрүүбүтүн оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр биэрэн иһэбит. Ол салҕанан барара дьоҥҥо туһалаах буолуу, бу тем более медицина эйгэтигэр хаамай наадалаах дии саныыбын. Биһиэхэ дьиэ кэргэммитигэр бу чугас аймахтарбар ол династия быһыытынан үс көлүөнэ билигин медигынан үлэлии сылдьар. Маамабыт кэнниттэн бу эдьиийбин кытта иккиэбит. Онно билигин үһүс көлүөнэ эдьиийим оҕолоро. Икки уоллаах, иккиэн медиктэр. Ааһа, кэргэттэрэ эмиэ медиктэр, кэнниттэр иккиэн. Ити үһүс көлүөнэ буолар. Уопсай стажбыт биһиэнэ бу аймахтар гэнэ 266 сыл диэн аахтыбыт. Барыбыт киэнэ. Норуот чөл туруктаах, доруобай буоларын туһугар бүтүн дьиэ кэргэнинэн күннэтэ туруулаһа сылдьар үрүҥ халааттаах аанньаллар бааллара киһини үөрдэр. Айына Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Хомоҕой хоһоонум хоһуллан тахсарын, Уһуннук да күүппүт өрөөбүт уостарым өһүллэр үс күнэ арааһа дьэ үүннэ. Холоммут хоһуйуум хаһааҥҥы түүнүгэр күн сирин көрбүтүн, ааспытын да кэннэ аахсарым биллибэт. Хаайтарбыт киэлитэ бүөмчүтэ бэрдиттэн урааҥхай тылларым төлүтэ көтөннөр, маҥнайгы хардыылыыр иринньэх оҕолуу кумааҕы хаарыгар чап-чараас суолларын хорсуннук тэлэллэр. Уопсайынан бу киһи саха төрүт инструменын дорҕоонун иһиттэҕинэ ураты турукка ылларар курдук. Холобура хайдах ону көрүөҥ этэй? Оттон хас биирдии инструмент бэйэтэ туспа тыастаах, энергиялаах, күүстээх буолар дии. Холобура, мин хомус тыаһын иһиттэхпинэ, өбүгэлэрбин кытта ситимнэһэбин. Оннук курдук хас биирдии киһиэхэ эмиэ туспа суолталаах уонна өйдөбүллээх буолуохтаах. Миэхэ кырыымпа холобура. Кырыымпа тыаһын иһиттэхпинэ, наһаа үчүгэй олох туохха Трубка киирэн. Трубка киирэн хаалабын. Уонна кырдьык өбүгэлэрбин кытта ситимнэһэр курдукпун. Бүгүн биһиги сиһилии саха төрүт инструменнарыгар үөрэтии туһунан кэпсэтиэхпит, ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук, Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин сырдатар, үөрэтэр салаатын сэбиэдиссэйэ Ольга Громова уонна Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин методиһа Алевтина Николаева ыалдьыттылар. Үтүө Үтүө сарсыарданы күндү ыалдьыттарбыт, суолталаах бэлиэ сырдык күнүнэн Арассыыйабыт күнүнэн итигистинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Онтон биһиги кэпсэтиибитин мантан саҕалыахха. Эһиги түмэлгит бу көһө сылдьар улуустары кэрийэр, республикалары, нэһилиэктэри кэрийэр бырайыактаах дии, онтукайгыт уонтан тахса сыл үлэлээтэ. Онон саҥа күн биэрии көрөөччүлэрэ күнтэн күн элбии тураллар, саҥаттан саҥа көрөөччү кэлэ турар биһиги күөх экраммыт иннигэр. Онон кинилэргэ сөтөгүл бырайыакыт туһунан хардатыахха эрэ. Бу биһиги музейбыт иһинэн көһө сылдьар түмэл диэн нууччалыы эттэххэ кочующий музей диэн бырайыакпыт үлэлээбитэ номнуо уонтан тахса сыл буолла. Холобур, чуолаан Саха сирин иһигэр. Бу кэлиҥҥи сылларга дойдубут араас куораттарынан, тас да дойдуларга сылдьан кэллэ хамаанда. Онтон бу билигин сайыҥҥы кэмҥэ оҕо сынньалаҥар лааҕырдарынан сылдьаммыт бу бэйэбит бырайыакпытын эмиэ ыыта сылдьабыт. Дьэ ити программаҕа киирэр буоллахха, чуолаан туохха-туохха үөрэтэҕитий, төһө уһун программа буоларый? Биһиги ити көһө сылдьар түмэлбит бырайыагар киирэр холобур бу сайыҥҥы лааҕырдарга уонна олох кыра уһуйаан саастан саҕалаан биһи оҕолорго бу төрүт оонньуулары көрдөрөбүт сөп оонньотон көрдөрөбүт күрэхтэһиннэрэбит бу манна холобур дулҕанан сүүрээһин оҕунан ытыы наартанан ойуолааһын уонна холобур балыктааһын ити олох төрүт оонньуулар киирэллэр сөп. Онно холобур бу оонньуулар нөҥүө биһиги оҕолорго буллаҕына уопсайынан төрүттэригэр даҕаны сыһыарабыт уонна иитэр-үөрэтэр туох Күлүүс биэрэр буллахха былыргыны өйдүүллэригэр өбүгэлэрбитин кытта олорбуттарын Наһаа интэриэһинэй булааччы били историяны кэпсииллэр булааччы биһиги өбүгэлэрбит маннык-маннык олороллор этэ ону хайдах эрэ били оҕо сылдьан санааччыгын дии О дьэ бэйэбэр оннук боруобалаан көрбүт киһи баар ини. Кинилэр таҥастарын кэтэн көрбүт киһи ини диэбит. Онньоон көрбүт киһи. Оҕолор эмиэ ини ханааларын этэллэрэ буолуо дии. Оннук үрдээҕин диэн интэриэһиргииллэр уонна бэйэлэрэ көхтөөх баайа кыттыыны ылаллар. Ханнык лааҕырдарына сылдьаҕытый? Холобура, чуолаан баҕар эрдэттэн сайаапка ыларгыт буолуо, эбэтэр бэйэҕит талан итинник сылдьаҕыт Ото эрдэттэн сайаапкалары ылааччыбыт. Уонна бу күннэтэ күн аайы бэйэлэрэ лааҕыр хас биирдии бу куораппыт оскуолатыгар, куорат тас оскуолаларыгар, улуустарынан лааҕырдар үлэлииллэр сайыҥҥы. Ол лааҕырдар дьэ бу бэйэлэрин оҕолоругар анаан биһигини ыҥыраллар. Онон ол музыкальный инструмент да буолуон сөп, оонньуулар да буолуохтарын сөп, мультиктар да буолуохтарын сөп. Ону ааһан холобур күн бүгүн бу Дьокуускай куорат паркатыгар тиийэммит лааҕыр оҕолоругар анаан эмиэ тэрээһиммитин ыытыахтаахпыт. Дьэ, бу саха төрүт инструменнарыгар үөрэтиигит чааһыгар киирдэххэ, хайдах барарый? Ханнык инструменнары эһиги илдьэ сылдьаҕытый уонна оҕолор ордук чуолаан ханнык тэрили, инструмены ордук кэрэхсииллэр эбитий? Биһиги бу саха музыкальнай инструменнарын Холобур эмиэ уһуйаан хаастан дьэн көтөрөр буоллахпыт дии оҕолорго. Биһиги бастаан кэпсиэх это кэпсиибит, бу музыкальнай инструменнарбытын билиһиннэрэбит. Холобур, ол онно дьаҕа киирэр, күпсүүр, дүҥүр, сиксиирдэр киирэллэр дии оҕолорго сыһыаннаах оҕо сөп. Ол кэннэ дьэ оҕолорго барыларыгар туттараммыт, оонньотон көрөбүт. Оонньотон бараммыт, бу холобур ырыа тэтимигэр оҕустараммыт, хайыыбыт. Бу оҕолорго үөрэтии быһыытынан уруок курдук ыытабыт. Алевтина бэйэтэ холобур фольклор, саха төрүт фольклорун барытын баһыттан атаҕар дылы билэр, сатыыр. Онон кини холобур үөрэхтээх, ол иһин холобур оҕолорго үчүгэй баайдык норуот ырыатын ыллаан биэрдэҕинэ, оҕолор ол тэтими киниэхэ охсон үөрэнэллэр. Бэйэтэ ансаамбыл курдук. Болар эбит. Оннук эбит. Баҕар билигин биир эмит көрөөччү бу бырайыакка туһунан хаҥардыы истибитэ буолуо. Биһиги лааҕырбытыгар эмиэ бу түмэли ыҥыраммыт оҕолорбутугар кэпсэттэриэхпит этэ диэллэрэ буолуо дии. Оччотугар хайдах эһиэхэ тахсаннар сибээстэһэллэрий уонна билигин сайаапка биэриэхтэрин сөп дуо? Аха. Биһиги бу көһө сылдьар түмэл диэн Кочующий музей диэн сайт бар. Ол сайтка киирэн көрүөхтэрин сөп. Биитэр түмэлбитигэр 34, 35, 38, ох, сыһаттым. 35, 34, 84 нүөмэринэн эрийэн билсиэхтэрин, сайаапка биэриэхтэрин сөп. Ээ, наһаа үчүгэй. Дьачай улууска эн тахсаҕыт, нэһилиэккэ сылдьаҕыт. Тахсабыт. Наһаа үчүгэй дии. Оттон кыратык хамаандаҕытын билиһиннэриэххит дуо? Аха. Хамаандабытыгар холобура бу биһиги түмэлбит бэйэтин үлэһиттэрэ киирэллэр. Онно бу икки фольклор туоҕун илдьэ сылдьар кыргыттарбыт Алевтина Николаева, Саяна Попова уонна оттон бу кукольнай театр эмиэ үлэлиир биһиги бырайыакпыт иһинэн. Онно Ньургустаана Слепцова диэн бу бэйэбит методистарбыт үчүгэй баайдык оонньотон, көрүлэтэн, көрдөрөн, билиһиннэрэн сылдьаллар. Аха. Оннуттан түмэлгит бу сайыҥҥы, күһүҥҥү былааныттан кылгастык сырдаттахха. Наһаа дьыппын баҕар. Бу бырайыагынан биһиги уопсайынан сыл устата тохтообоххо буолар бырайыак. Холобура, бу Бүлүү бөлөх улуустарынан кулун тутар улуус кулун тутар ыйга баран кэлбиппит. Уонна бу балаҕан ыйыгар аны Илин эҥэр улуустарын кэрийэ барыахтаахпыт. Уонна оттон бу Дьокуускай куораппыт, кини тас өттүлэрэ бүс бүтүннүүтэ эмиэ бу бырайыакка хайаан да хабыллыахтаах. Олох сылы эргиччи үлэлэтэр. Сылы эргиччи тохтообокко сайыҥҥы да кэмҥэ бара турар. Уонна оттон бу Туймаада туонатын саамай биир улахан ыһыаҕар эмиэ бараммыт бу оонньууларбытын ыытыахтаахпыт. Уонна дьэ түмүккэ дьоҥҥо-сэргэҕэ бүгүҥҥү сырдык бырааһынньыгынан Арассыыйа күнүнэн туох диэн баҕа санаалааххытый? Дьэ бу Саха сирин олохтоохторун, бука барыгытын бу Россия күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна барыгытын бу сайыҥҥы кэмҥэ сынньалаҥ кэмигэр түмэлгэ кэлин сылдьыҥ диэн ыҥырабын. Махтанабыт, күндү ыалдьыттарбыт, түмэл үлэтэ өссө даҕаны инникилээх, кэскиллээх буоллун, кэнчээри ыччаттарбытын эһиги бу курдук уһуйа үөрэтэ сылдьаргытыгар махталбытын тиэрдэбит. Махтал. Ситиһилээх күнү. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги саҥа күн биэриибитигэр олус үчүгэй сабыс-саҥа клип сүрэхтиэхпит. Оннук Дьокуускай куораттааҕы сэттис нүөмэрдээх Остров Сокровищ уһуйаанын иитиллээччилэрэ уонна Чуораанчык оскуолаҕа киириэн иннинэ бэлэмнэнии бөлөх оҕолоро Саха сирэ диэн ырыаларыгар уһуллубут килиибинэн биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраатыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.